بسم الله الرحمن الرحيم. Биз етишдик. Китабу салат, намазны китабы. Биз битдик китабу тагьаратны. Гелдик гьали китабу салат, намазны китабы. Намазны гьакъында сёйлежекбиз. Китабу ахками салат, намазны гьукмулары гьакъындагъы китапдыр. Гьа, тутгъанбыз, ачгъанбыз. Ва гьия, гьали биз намаз деп биле уьйренгенбиз айта туруп. Но на самом деле биле намаз деген зат ёкъ. Гьали биз намаз, намаз деп айтабыз чы. Араб тилде бар салат деген зат. Гьали муна айта, ва гьия, салат деген зат лугъатан дуа. Салат деген зат биле тилде дуа деген зат. Салат намазны перевод этебиз чи биз, таржума этебиз. Но гертиден де буса, салат деген зат намаз тюгюл, салат деген зат дуа деген зат. А бу салат къайдан, намаз къайдан гелген десе, бу башгъа миллетлерден, биле тиллерден талакъ гелген зат, намаз, намаз деп айтыла алгъан. Гьа, шо герти маънасы, тура таржумасы этсенг, дуа деген зат, салат деген зат. Ва шаръан, шариатда буса салат деп затгъа айта, кама къала Рафигъи айтгъан йимик, акъвалун афъалун. Акъвалун — сёзлер, ва афъалун — ишлер, муфтатагьатун бит такбир. Такбир булан башланагъан, мухтатамун бит таслим, не зат булан битеген? Таслим булан, салам булан битеген. Озокъда, бу кёбюсю гьалда. Неге тюгюл эсе, гьали сёйлеп болмайгъан адам «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» бермей чи, бир сёйлеп болмай о. О саялы мунда такбир булан, Аллагьу акбар булан башлана, салам булан бите деген маъна кёбюсю гьалда болагъан затдыр ол. Би шараита махсусатин, оьзюню хас шартлары булан. Ас-салату ал-мафрузату, борч намаз. Ва фи баъзи нусахда бар, ас-салаватул мафрузат деп бар. Борч намазлар хамсун, беш бардыр. Яжибу куллун мингьа, гьар бирисин этмеге борч боладыр, би аввали вакъти, вакътисини аввалында, вужубан, борч болуп, мувассагъан, оьзю де эркин кюйде этмеге. Гьали муну англатажакъман. Ила ан ябкъа минал вакъти, вакътиден къалгъынчагъа, ма ясагъу, оьзюню къылып болгъанчагъа. Фаязикъу, шо оьзюню къылып болгъанча къалгъан заманда не бола? Шо мудайякъ бола деп айта. Ай, оьзюню вакътиси тарлана, тар бола. Гьиназин, шо заманда деп айта. Ал-вужуб бёлюне экиге. Вужуб бола, ал-вужуб мувассагъ бола. Мувассагъ. Ал-вужуб бола, мудайякъ бола. Мудайякъун. Мудайякъун. Къара. Вужуб музайякъ не затдыр, вужуб мувассагъ не затдыр? Музайякъ бир зайикъун, тар сёз бар чы, тар деп геле. Мисал учун, Рамазан ай. Рамазан ай болгъан заманда не борч бола? Ораза тутмагъа борч боладыр. Шо Рамазан айда тутмагъа борч болагъан оразадан гъайры башгъа ораза тутма яраймы, ону къоюп? Тёлевню тутаман деп. Ярамай. Къара, шо тарлангъан, то есть тар болуп, шонда шо только борчну къылма тарыкъ. Оразаны тутма тарыкъ. Дагъы ораза тутулмай. Энни къара, намаз буса, намаз буса, нечик затдыр ол? Вужубу мувассагъ. Оьзюню вакътиси башлангъан заманда, башгъа намазны вакътиси болгъунча, эркин кюйде сен, башгъа намазны вакътиси болгъан заман не этип болсанг, эркин кюйде намаз къылып къоюп болсанг. Гьали, мисал учун, сагьат 12:05-де тюш намаз болдудур чу. Например, 12:10-де мен не этдим? Эки ракаат ратиба намаз къылдым, мисал учун. Эки ракаат ратиба намаз къылдым. Къылып боламанмы? Боламан. А Рамазан айда тутуп боламанмы башгъа оразаны? Болмайман. А мувассагъда боламанмы? Боламан. Гьали шу мувассагъны мен къачан болгъунча къылып боламан намазымны? Тюш намаз чакъырдым буса, экинни намаз болгъунча аралыкъда эркин кюйде намаз къылып къоюп боламан. Англадынг? Не башгъалыгъы бар? Гьа. Къачан болгъунча мувассагъ бола бу намаз? Оьзюню сен къылмагъа толу кюйде успеть этеген чагъы ерге ери мувассагъ бола. Шо ерден чыкъсанг, уже музайякъ бола. Нечик? Биз айтдыкъ, например, намаз чакъыра 12:05-де. Дюрчю. Сагьат 15:05-де экинни намаз бола. 15:05-де экинни намаз бола. Нече аралыгъы, нече сагьат бар? 3 сагьат бар. Намаз къылмагъанман гетип бара заман. 15:00. 5 минут ичинде тюш намаз къылып успеть этеменми къылсам? Этемен чи. 15:00-ге ерли не бола? Аль-вужубу мувасса бола. Шундан артгъа салсам мен, сен салмагъа ярамайгъан вакътиге ерли саласан. Неге тюгюл эсе, сен 15:02-гъа яда 3-ге ерли къойсанг намаз къылмай, 2 минут ичинде тюш намаз къылып битип боламы? Къыйын чы. Шу не затгъа чыгъа уже? Музайякъ бола. Англадынгмы? О саялыгъа намаз мувасса къачан болгъунча, сен намазны къылмагъа, муна гьана, успеть этип болагъан заман бар чы, шо заман ер мувасса. А уже мувасса болгъан сонг, шу 5 минут къалгъандан, мисал учун, яда буса эртен намаз буса, 2-3 минутдан чыкъ къылып къоюп боласан сен. Зат намазгъа гёре бола. Гьасили, шундан уже аз къалса, уже музайякъ болуп токътай. Уже о намазны сен, гьасили, дагъы артгъа салма ярамай уже. Гьали шуну гьакъында айтажакъ. Къара. Шу ерде шуну айта. ويجب كل منها بأول وقت. Гьариси оьзюню вакътисинде борч бола. Башыны вакътисинде вужубан мувасса. Нечик кюйде бола? Вужубан мувасса. Кюйде, эркин кюйде, إلى أن يبقى من الوقت, вакътиден къалгъынча, ما يسعه, ону сен къылып болгъунча. Фа олай болгъан заманда оьзюнг къылып болгъунча заманда къалса нечик бола? يضيق, музайякъ бола. Тарлана вакътиси. حينئذ, шо заманда. Биринчиси, الظهر, тюш намаз. أي صلاته, ону намазы. قال النووي айта, سميت بذلك, неге тюш намазгъа зугьур деп къойгъан, тюш намаз деп. Неге олай къойгъан деп айта? Шо булан ат къоюлгъан деп айта. لأنها ظاهرة, неге тюгюл эсе ظاهرة. Булай ачыкъ бола, гёрюнеген саялыгъа, وسط النهار, гюндюзню ортасында гёрюнеген саялыгъа зугьур деп къойгъан деп айта олар. Гьали энни шугъар гиришгинче алдын сизге бир англатма тарыкъ затым бар. Вакътилер гиргинче. Намаз вакътилер бек агьамиятлы. Шугъар бираз арив уьйренмесегиз, бажарылмай. Къарайсыз. Мисал учун, шу горизонт. Горизонт деген кёк. Кёк. Шу кёк. Гьали булай зат бар. Шулар гиргинче алдын биз англатып къояйым сизге. Къарайгъыз. Ону гечежекбиз китапдан. Шу гюн, мисал учун. Шу гюн. Бир дагъы гюн этейим. Гюн. Эртен намазгъа ювукъ болгъан заманда танг билинмеге. Танг билинмек — эртен намаз болмакъ. Танг болгъан заманда, танг болгъанны алдагъы заман нечик биледи адамлар? Гьали биз сагьатлар да бар, къарап биле. Гьали алдагъы заман нечик биледи? Алдагъы заман шо танг болса, ярыкъ геле болгъан гюн чыгъагъан якъдан. Нечик бола ол? Муна шу якъгъа багъып, шулай ярыкъ геле болгъан. Англадыгъызмы? Генгине ярыкъ болгъан. Шулай ярыкъ болгъан. Шогъар айта герти танг деп. Бар бир дагъы танг, ялгъан танг. О ялгъан танг нечик билине болгъан? Ярыгъы уьстге багъып бара. Муна, гьана, гёрдюгюзмю? Ярыгъы уьстге багъып бара. Герти танг генгине бола, ялгъан танг буса, ярыгъы уьстге багъып бола. Шундан къарап билебиз, герти танг болгъанмы намазны вакътиси яда ялгъан тангмы. Биз гьукму этебиз къайсы булан? Намазгъа, оразагъа шу герти танг булан. Шу ялгъан танг болса, бугъар гьукму этмейбиз. Ораза тутмайбыз, о зат, ашама затдан сакъланмагъа, намаз къылмайбыз, только шундан. Яхшы, энни къарайгъыз. Шу кёк. Гюн шу ерде. Биз айтдыкъ, эгер танг билинсе не бола дедик? Генгине багъып ярыкъ бола дедик. Муна гьана генгине багъып ярыкъ бар. Къайсы намазны вакътиси болду? Эртен намазны вакътиси болду. Генгине не бар? Ярыкъ бар. Гюн, танг билинген заман генгине ярыкъ бола. Сонг, къара энни. Гюн баргъан саялы гётерилме башлай. Гюн чыкъды. Къара, бир гёрсетемен гьазир англап учун. Гюн чыкъды. Гюн чыкъгъан заманда не бола? Гюн чыкъгъан заманда бир затны салсанг, шо затны салкъыны бола. Гьали адам эретурса, эретургъан заман не бола? Къарасанг, башы гюн чыкъгъанда мазалы узун салкъыны бола. Мисал учун, шу бир таякъ, метр гелеген. Шу гюн чыкъгъанда не болду? Шуну салкъыны бола, гёлеткеси. Шу, амма айтажакъман. Шуну салкъыны бола, салкъыны узун бола. Гюн арекде болгъан чагъы салкъыны узун бола. Гюн ортагъа ювукъ болгъан чагъы салкъыны гиччи бола. Англадыгъызмы? Муна къара, бара геле, геле, геле туруп бите ала. Ортагъа геле. Гюн ортагъа гелген заманда муну салкъыны тая. Муну салкъыны болмай таякъны. Шу бир-бир шагьарларда шу гёлеткеси бола шу ерде. Не этип къойсанг да таймай. Англадыгъызмы? Яхшы, ортада гелди чи. Гюн бу якъгъа барып авгъан заманда, шу якъгъа барып салкъында гёлеткеси де ава. Шу гёлеткесинден бир аз зат оьтсе салкъын, шуну салкъыны бола. Шо заман тюш намазны вакътиси гире. Англадыгъыз? Тюш намазны вакътиси гире. Сонг энни тюш намазны вакътисин нечик билип болабыз? Шону вакътисин билип болабыз. Шу сен салгъан таякъ шончакъы болса, шо тюш намазны вакътисидир. Мисал учун, метр геле деп айтдыкъ чы. Метр болуп къалсын. Шу метр чакъы шу гелип турса, шу нери гелсе салкъыны, салгъан заманда таякъны, шу тюш намазны вакътисидир. Шугъар етишди, къайсы намазны вакътиси гире? Экинни намазны вакътиси гире. Муна экинни намазны вакътиси гире. Экинни намазны вакътиси къачан болгъунча бола? Гюн геле. Гюн гелсе, значит, не бола? Муну таягъы узарып тура бу якъгъа багъып. Узун бола, бола. Гюн артды. Гюн артды. Гюн артгъан заманда не бола? Экинни намазны вакътиси битип, къайсы намазны вакътиси гире? Маркачы намазны вакътиси гире. Маркачы намазны вакътиси болгъан заманда, шо маркачы, гюн артгъан якъгъа къарасагъыз, шогъар айта аш-шафакъул агьмар деп айта. Къызыл шафакъ бола. Шу ерде. Кёкде, уьстде шу къызыл бола. Англадыгъызмы? Тергев эте арагъа. Къызыл бола. Шо къызыллыкъ тайгъынча маркачы намазны вакътиси болуп тура. Шо къызыллыкъ тайгъан заманда буса, яссы намазны вакътиси гире. Сонг бара, бара, бара туруп къайтарып шо кепде айлана. Англадыгъыз? Къысгъача англашылды чы, ёкъ чы англашылмагъан зат. Гьали энни экинни намаз, маркачы намаз оьзюню вакътилеге бёлюне. Гьали сиз общий англадыгъыз чы. Экинни намазны ичинде оьзюню беш тюрлю вакътиси бар. Сыйлы вакътиси бар, карагьат вакътиси бар, гьарам вакътиси бар. Тутугъуз гезигизни. وأول وقتها زوال أي ميل الشمس. Вакътисини аввалы тюш намазны, гюн авмакъ. Шулай эретуруп гёрсетсем сизге, рагьат бола. Мен сизге охуйум, булай англата туруп гелемен. وأول وقتها زوال أي ميل الشمس. Завал деген зат майлу, авмакъ. Муна гьана. Шу ортаны гёресиз чи? Шу якъгъа барып авса, шу гёлеткесинден салкъыны чыкъса, шу не вакътиси гире? Тюш намазны вакътиси гире деп айта. Гюн авма, عن وسط السماء, кёкню ортасында. لا بالنظر إلى نفس الأمر. Оьзю нафсил амриге къарамайсан деп айта, بل тек لما, алай затгъа къарайсан, يظهر لنا, бизге гёрюнеген. Нафсил амри нечик бола эсе, мисал учун, гьали бу Гьали ортасына етишген заманда зенит деп айта. Шо оьзюню шо зенитинде астрологический кюйде, гюн авагъан кюйде болма тарыкъ деген зат ёкъ. Биз нечик къарап билип болабыз? Гьали гёзге къарагъан заманда шондан къабарыкъ, гюн авду деп, шону табып билип болабыз деп айта. Шолай этесен деп айта. ويعرف ذلك, шо да нечик билине? ويعرف ذلك ما يلي, шо авмакъ да билине. Къара, гюн бу якъгъа салкъын авма тарыкъ чы. Шо да авмакъ да билине, гюн авмакълыкъ нечик билине? بتحول الظل, шу ердеги салкъыны айланмакъ булан, إلى جهة المشرق, машрикъ якъгъа. Машрикъ якъ къайсыдыр? Гюн чыгъагъан якъ. Гюн чыгъагъан якъ къайсыдыр? Муна шу якъ. Башлап бу якъда эди чи. Сонг къайда чыкъды? Бу якъгъа чыкъды. Гюн бу якъгъа чыкъгъанда. Шу шунда авса, значит, не этген? Гюн авгъан бола деп айта. Гюн авса, намаз борч бола. Тюш намаз. بعد تناهي قصاره. Оьзюню шу лап да къысгъасы бар чы, шу битеген салкъыны. Шу къысгъасы битген сонг, الذي هو, ол, غاية ارتفاع الشمس, гюнню булай гётерилмеклигини лап да ахыры деп айта. То есть, лап да шуну ери предел гётериле, дагъы гюн гётерилмей. Мисал, шу предели болгъан заманда шундан сонг авса бола. Гьали не билдик? Тюш намазны вакътиси сагьат 12-де болмай. Нечеде бола? Тюш намазны вакътиси бола къачан? Гюн ортадан авгъан заманда. Гьа. وآخره, ону ахыры къачандыр? أي وقت الظهر, тюш намазны вакътисини. إذا صار ظل كل شيء, любой затны, гьар бир затны салкъыны болса, مثله, оьзюню йимик. Муна гьана. Шу любой затны салкъыны оьзюню йимик болса, тюш намазны вакътиси де бите деп айта. أي مثله بعد، أي غير ظل الزوال. Шу завалны салкъынын санамайсан. Таягъыбыз, къарагъыз муна. Таягъыбыз 1 метр бар буса, салкъыны да 1 метр болма тарыкъ. Бу саналмай. Бу оьзю болагъан зат. Англадыгъызмы? والظل, зил деген не затдыр? Салкъын деген зат. Лугъатда, тилде الستر. Булай бир сакълав, защита деген зат. تقول, сен айтасан, أنا في ظل فلان. Мен паланны защитасындаман, сакълавундаман деп айтасан. أي ستره, ону сакълавундасан деген зат геле. وليس الظل عدم الشمس. Гьали салкъын деген зат гюн болмаса бола деген зат тюгюл деп айта. وليس الظل, салкъын тюгюл, عدم الشمس, гюн болмаса бола деген зат тюгюл. Гьали, мисал учун, алдына булут гелсе, шо заман салкъын бола. Шо заман бола шо салкъын деген маъна о тюгюл деп айта. كما يتوهم, шо бир-бир адамлар ойлашагъан йимик деп айта. Бир-бир адамлар ойлашагъан йимик деп айта. بل, не затдыр дагъы ол? بل هو أمر وجودي. Салкъын деп айта, бар зат деп айта. يخلقه الله تعالى, Аллагьу Таала шо салкъынны ярата деп айта, لنفع البدن وغيره. Чархыны пайдасына болсун, яда башгъа затгъа болсун, Аллагьу Таала ярата деп айта. Гьали женнетде салкъын болажакъ. Гюн болмажакъ. Ма, алайса, биз гюнню гьали дюньяда нечикдир? Булай салкъын болгъан сонг, значит, гюнню алдына бир зат болма тарыкъ деп ойлашабыз. Но олай тюгюл деп айта. Салкъынны Аллагьу Таала яратгъан, гюнню айрыча Аллагьу Таала ярата. Шо кепде женнетде салкъын болажакъ. Тек женнетде гюн болмажакъ. О саялы ол затны алдында, гюнню алдында бир зат болса, шо заман салкъын бола деген, о шо кепде шо тюгюл деп айта. والعصر, экинни намаз, أي صلاتها, шо экинни намаз деп айта, وسميت بذلك, неге шогъар экинни намаз деп къойгъан деп айта, لمعاصرتها وقت الغروب. Шу гъуруб вакъти бар чы, арыкъмакъны ювукъ вакътисине, ювукъ саялыгъа огъар аср деп къойгъан деп айта. Гюн арыкъмакъны вакътисине ювукъ саялыгъа огъар къойгъан аср деп. وأول وقتها الزيادة على ظل المثل. Ону вакътиси къачан башлана? Ону вакътисини الزيادة, артмакъ, على ظل المثل, оьзюню йимик затдан деп айта. Салкъынына, оьзюню йимик затдан салкъынына. Къарагъыз энни. Муна къарагъыз. Шу таякъ бар чы. Шу таякъ оьзюню йимик болса, не бола деген эдик биз? Тюш намазны вакътиси бите. Шу тюш намазны вакътиси бите, и къайсы намаз башлана? Экинни намаз башлана деп айта. وللعصر خمسة أوقات. Экинни намазны деп айта беш вакътиси бар. أحدها, оланы бириси, وقت فضيلة, сыйлы вакътиси. وهو, о да, فعلها أول الوقت. О да не вакътидир? Оьзюню вакътисинде этмакъ деп айта. То есть оьзюню вакътисини башында этмакъ. Бу ерде ойлашып къоюп бола адам, айтса, башында этмесем, фазилатны тас этемен деп. Но гертиден де бу ерде мурат, гьали, нечик билебиз ол башын? Гьали адам, мисал учун, намаз чакъырды. Туалетге бара, намаз жувуна, авратын яба, не билейим, затгъа, не дей огъар, намазгъа чыгъа, межитге бара, намаз къыла. Гьали шу бар затны санасанг, шу адам намаз къылмагъа машгъул болагъан ишлер бар чы, себеп бар. Шону долангъан заманындагъы аралыгъы шу. Алимлер бугъар бере, бизде замангъа гёре 20 минут. Шо намазны приблизительно, намазны сыйлы вакътиси нече минутдур? 20 минутдур. Гьали намазгъа къоябыз чы вакътилер биз. Шо вакътиден, сыйлы вакътиден артыкъ оьтгермей, шолай намаз сыйлы вакътиси шо гьасили. Шо сыйлы вакътиси. والثاني, экинчи вакътиси وقت اختيار, ихтияр вакътидир. Гьали ихтияр вакъти деген маъна, гьали шу экинчи вакътиден сонг гелеген вакътиден эсе экинчи вакъти сыйлы деген маъна. وأشار له المصنف بقوله, оьзюню сёзю булан мусанниф ишара этди огъар. وفي, къая тюшюп къалдым? Тюпге тюшюп къалдым. وآخره, ону ахыры буса, في الاختيار, ихтияр вакътиде, إلى ظل مثلين, оьзюню йимик сагъар, шо бир затны эки йимик зат болма тарыкъ деп айта. Гьана. Къарайсыз. Шулай бир зат болса, не айта эдик биз? Намазны вакътиси, экинни намазны вакътиси гире дюр чю. 1 метр йимик зат болса. Шу салкъын узатылса, мисал учун, шулай, гьали санасакъ, шу таякъгъа нече бар шунда? Эки бар. Къара, таякъча эки салкъын болду. Шу вакъти болгъунча деп айта. Не вакътибиз бола бизин? Ихтияр вакъти. Шу вакътиден эсе къоюп намазны сонг къылмакъ денсе, шу вакъти къылмакъ яхшы деген маъна ихтияр. Англадынг? Шу вакътинг сени къылмакъ яхшыдыр, шу вакътиден къоюп сонг къылмакъдан эсе. Шо маънадыр ихтияр. Амма о 20 минут алдын этилеген кюйде къылсанг дагъы да яхшы. Но шу вакътиден артгъа чыгъармай, шу вакътинде къылып бажарсанг, шо яхшы деп айта. والثالث, вара дёртюнчю тюшюп алайыкъ. Онда имам Бажури айта, наоборот эсгерген буса яхшы деп айта. О саялы والرابع-гъа тюшюп алайыкъ. Тутдугъуз бизигизни. Тапдыгъыз. Тутдугъунда сонг уьстюне чыгъа алабыз, муну охуп битгенде. Сонг والرابع, дёртюнчюсю деп айта, وقت جواز. Ярайгъан вакъти بلا كراهة, карагьатсыз. وهو, о да, من مسير ظل, салкъын болмакъдыр, مثلين, оьзюню йимик шо бир затны эки заты, إلى الإصفرار, сары болгъунча. Гьали бу ерде булай зат бар. Къарайгъыз. Шу вакътилер бар чы эсгереген. Сыйлы вакъти экинни намаз башланмакъдан башлана. Ихтияр вакъти экинни намаз башланмакъдан табалакъ башлана. Жаваз вакъти экинни намаз башланмакъ якъдан табалакъ башлана. Мунда буса эсгере, жаваз вакъти башлана деп айта, шу затлар эки болгъан заманда. Таякълар. Но мазгьабда токъташгъаны тюгюл. Мазгьабда токъташгъаны, шу экинни намаз башлангъан табалакъ башлана, и шо жаваз ярайгъан вакъти карагьатсыз бите къачан, шо гюн бара-бара туруп сары бола. Гьали экинни намаз бираз арек болуп, маркача ювукъ болгъунча гюн, эс этгенмисиз, сары болгъан вакътиси бар. Шо вакътиге ерли, шо жаваз вакъти, карагьатсыз къылма ярайгъан вакъти. Сонг уьстюне къайтарып чыгъабыз уьчюнчюсюне. والثالث, уьчюнчюсю, وقت جواز, ярайгъан вакъти. Тек бу карагьат вакътиси. وأشار له المصنف, о ишара этди оьзюню сёзю булан, وفي الجواز, ярайгъан вакъти, إلى غروب الشمس, гюн артгъынча. Гьали шу гюн шу ерде арта ювукъ бола туруп артмагъа сары бола герек дюр чю, сары бола гюн. Къара да, сары бола. Сары бола. Сары болгъан сонг, шу сарыдан табалакъ гюн артгъынча аралыгъы бар чы, экинни намазны карагьат вакътиси къылмагъа. Шо вакътиге сен чыгъармай къылмассан намазны, экинни намазны. Сонг айта: والخامس, бешинчиси, وقت التحريم. Гьарам вакъти. Гьарам вакъти маъна, шо вакътиге ерли намазны тартмакъ гьарам бола деген маъна. وهو, о да, تأخيرها, ону артгъа салмакъ, إلى أن يبقى, къалгъынча, من الوقت, вакътиден, ما لا يسعها, сонг оьзюню къылып болмайгъан. Эсигизде бармы, мен сизге айтгъаным, мисал гелтирип мундан. Мисал учун, намаз 15:05-де чакъыра буса, экинни намаз. Маркачы намаз чакъыра, мисал учун, например, 18:05-де. Сен бу сагьат 18:01. Сен 4 минут ичинде уьч ракатны успеть этемисен къылмагъа? Боласыз успеть этип, тюгюлмю? Шундан артгъа тартмакъ уже, гьали 4 минут къала чы. 4 минутда тюпге тюшюрмек уже гьарам вакътиге гийдиресен сен. Сен успеть этеген чагъына ерли зат этмек, шо мувассагъ вакътиди. А эгер сен, например, 18:03-ге ери уже чыгъарсанг, не вакъти бола? Уже гьарам вакътиге тартгъан болуп токътайсан. Неге тюгюл сен толу кюйде уьч ракатны къылма успеть этмейсен. والمغرب, маркачы намаз, أي صلاة, ону намазы, وسميت بذلك, шонундан шолай ат къоюлгъан, لفعلها وقت الغروب. Ону артгъан, шо артгъан вакътиде этеген саялыгъа. Магъриб деп къойгъан, неге? Артгъан вакътиде этеген саялыгъа. ووقتها واحد, маркачы намазны вакътиси бир бар деп айта. وهو, о да, غروب الشمس, гюн артмакъ. أي بجميعها قرصها. Къурси деп айта, шу дискасы бар чы гюнню. Шо дискасына къурс дей. بجميع قرصها, савлай диски артмакъ. Шу савлай, муна гьали диски артса шуну, шу намазны вакътиси гире. ولا يضر, зарал этмей, بقاء شعاع. Шуагъ деп айта, булай лучлары бола чы, ону лары, шавлалары гелеген уьстде. Шо къалгъанына башгъа зарал этмей деп айта. Главный шо артмакъ. ولا يضر بقاء شعاع بعده. Шо артгъан сонг, шо лучлары, шавлалары къалмагъына зарал этмей шо дей. وبمقدار, къадар булан, ما ала يؤذن الشخص, гиши намаз чакъырып болагъан, ويتوضأ, намазгъа жувунуп болагъан, أو يتيمم, таяммум этип къоюп болагъан, ويستر العورة, авратын ябып къоюп болагъан, ويقيم الصلاة, намаз да къылып къоюп болагъан, ويصلي خمس ركعات, ва беш де намаз, беш де ракаат намазны къылып къоюп болагъан. Гьали муну англатаман. وقوله, оьзюню сёзю, وبمقدار деп башына гелген, إلى آخر, ахырына ерли, ساقط من بعض النسخ المتن, матнну бир-бир изданияларда тюшген деп айта. فإذا انقضى المقدار, къачан шо размер битсе деп айта, المذكور, эсгерилген, خرج وقتها, шо маркачы намазны вакътиси чыгъа деп айта. هذا هو القول الجديد, шу жадид сёз деп айта. Имам Шафигъини янгы сёзю. والقديم сёз буса, ورجحه, ону шо токъташдыргъан Навави, أن وقتها, шо маркачы намаз вакътиси деп айта, يمتد, узатыла, إلى مغيب الشفق الأحمر, къызыл шафакъ болгъунча деп айта. Къарайгъыз, имам Шафигъини къадим сёзю де бар, жадид сёзю де бар. Мен сизге айтгъанман алда да. Къадим сёз имам Шафигъини тезде фатва берген заты. А жадид сёз буса, артда берген фатвасы. Иракда ол бергенине, Ирак бар чы, Иракда. Шогъар айта къадим сёз деп. А Египетде, Мисрде бергенине жадид сёз дей. Гьали намазны масъалаларында бир 20 нече, 20 масъала бар, точно эсимде ёкъ. Шо имам Шафигъини къалгъанларына жадид сёзю тутула, Египетде фатва берген. А къадим сёзлери шо 20 масъалалардамы къадим сёзю тутула. Англадыгъызмы? Шо тутулагъан къадим сёзлени масъалаларындандыр шу маркачы намазны вакътиси деп айта. Биз де не айтдыкъ? Маркачы намазны вакътиси къачан башлана дедик? Гюн артмакъ булан къачан болгъунча бола, шо къызыл шафакъ къалгъан заманда, шо битгенде яссы намазны вакътиси гире дедик. Муна токъташгъаны шу. Шу къадим сёз. Шу Иракдагъы айтылгъан къадим сёз тутула. А бу ерде айтагъан зат буса, жадид сёз имам Нававини. Шу сёз булан фатва берилми? Бериле. Муна шу биз айтгъан къадим сёз булан. Муна имам Навави не де айта? Ой, муна имам Шафигъи не затны гелтире къадим сёзю, жадид сёзю? Бу ерде айта, маркача намазны вакътиси деп айта, нечик санай ол? Къара. Муна уста, وبمقدار ما يؤذن, намаз чакъырагъан затны санайсан. Къара, вакътисин санайгъан кюйге къарайсыз. Намаз чакъырагъан затны санайсан. Намаз жувунмакълыгъынг нече минут гете? Санайсан. Авратынг, уьстюнге зат гийген кюйде, авратынг ябып болагъан кюйде нече минут санайсан? Сонг, ويقيم الصلاة ويصلي خمس ركعات. Шу намаз къылагъан кюйлеринг барына да нече минут гете? Приблизительно алимлер айтагъан кюйде 20 минут гете. Шу намаз жувунуп, айланып зат этгинче. Шу маркача намазны аралыгъы, имам Шафигъи айта, жадид сёзюнде 20 минут. Англадыгъызмы? Маркача намазны вакътиси намаз чакъыргъандан башлап 20 минут бола. 20 минутдан сонг бите. Къайсы сёздюр о? Имам Шафигъини жадид сёзюнде. Тек шугъар гёре фатва берилмей. Не, къайсы булан фатва бериле? Къадим сёз. Къадим сёз не деп айта? Шо шафакъул ахмар бар чы, къызыл. Шо тайгъан заманда бите маркача намазны вакътиси. Англадыгъызмы? Биз айтдыкъ чы, 20 минут приблизительно бола дедик. Къайсы сёзге гёре? Жадид сёзге гёре. Значит, 20 минут о сёзню тутуп юрютсек биз, 20 минут гетген сонг яссы намазны вакътиси гиреми? Гирмей деп айта. Арасында фасил бола. Арасы бёлюне, токътала. Къара, арасы токътала деп айта. Яссы намазы бите алса да ол маркача намаз деп айта. Арасы токътала деп айта. Сонг уже ол нечик гиреди? Намаз, яссы намазны вакътиси къачан болады? Шо вакътиде сонг башлана. А шо 20 минутну ичинде маркача намаз къылсанг къыласан, къылмасанг, уже тёлеп къылма тарыкъсан. 20 минутдан сонг уже яссы намаз болгъунча аралыгъы бар. Намаз болмагъан. Шолай, бу къайсы сёздюр? Жадид сёз. Имам Шафигъини Египетде фатва берген сёзю. Амма шо масъалалардандыр, шундан фатва берилмей. Къайсы бериле? Къадим сёз булан. Англадынгмы? Яхшы. Шу ерде шуну англата. والعشاء, яссы намаз, بكسر العين, гьайнгъа касра салып, ممدود, гьиша деп созула деп айта. ممدود, عشاء. Созулуп. اسم, атдыр, لأول الظلام, биринчи къарангылыкъ. Гьали яссы намазда къарангы бола чы. Шо биринчи къарангылыкъгъа айта гьиша деп. وسميت الصلاة بذلك لفعلها فيه. Неге намазгъа гьиша деп къойгъан деп айта? Неге тюгюл эсе шо вакътиде, къарангы вакътини башында этилеген саялыгъа не деп къойгъанбыз? Гьиша деп къойгъанбыз. Сиз, муталим яшлар, шону маънасын билме тарыкъ. Маркача намаз, ону айтды чы, тюш намаз не затгъа айтыла, не саялыгъа айтылына, яссы намаз не саялыгъа айтылына, шоланы маънасын билме тарыкъ. Муталим яшлар. Сонг, وأول وقتها, шону вакътисини башы яссы намазны, бу башы деген затны англайсыз чы, сыйлы вакътисин айта. إذا غاب الشفق الأحمر. Шу шафакъул ахмар бар чы, къызыл, бу кёкде гёрюнеген затлар. Шолар тайгъан заманда башлана деп айта. وأما البلد الذي, амма алай шагьарны айтсакъ, لا يغيب فيه الشفق. Шу шафакъ таймайгъан, къызыл затлар таймайгъан. فوقت العشاء في حق أهله, яссы намазны вакътиси деп айта, في حق أهله, шо агьлулагъа бакъгъан якъда, أن يمضي بعد الغروب, гюн артгъан сонг гетмекдир, زمان, заман, يغيب فيه شفق أقرب البلاد إليهم, оьзлеге лап да шагьарны ювугъу къайда арта, шо шафакъул ахмар тая, шону жузламасына гёре юрюйсен деп айта. Къарайгъыз, бу ерде не масъаланы айта? Мисал учун, Аданакъ. Гьали биле бар чы, белые ночи деп. Онда къуру ярыкъ кюйде тура. Шонда шо шафакъул, гьали гюн арта чы. Мен, например, гёргенмен шо. Гюн арта, гюн артгъан заманда шо гюн артгъан ери бар чы. Шо къызыл болуп, эртен болгъунча шо кепде чакъыргъынча бир таймай, бир кюйде тура. Гьали о бизге айтды, яссы намаз къачан башлана деди. Шо зат, къызыл зат тайса. О таймай чы, нечик билип болабыз десенг, мисал учун, шагьар бар, башгъа шагьарда о къызыл шафакъ тая. Шо башгъа шагьарны жузламасы сагьат нечеде бола яссы намаз? Шону жузламасын алып этип къойсанг деп айта. Англадыгъызмы? ولها وقتان, яссы намазны эки вакътиси бар. أحدهما, биринчиси, الاختيار, ихтияр вакътиси. وأشار المصنف بقوله, мусанниф оьзюню сёзю булан ишара этди. وآخره, ону ахырынчысы буса, في الاختيار, ихтияр вакътисинде, إلى ثلث الليل, гечени уьчден бир пайы болгъунча. Мисал учун, маркача намаз болса, уже гече бола. Маркача намаз сагьат чакъыра, мисал учун, 6-да. 6-да маркача намаз бола, мисал учун. Эртен намаз бола сагьат, например, 3-де. 3:00. Яссын, эртен намазны, маркача намазны аралары нече бар? Нече сагьат бар? Маркача намазны, эртен намазны. 6-да маркача бола, 3-де эртен намаз бола. 6-да маркача намаз бола. 18:00 маркача намаз бола. Эртен намаз сагьат эртен 3-де чакъыра. 9 сагьат бола чы. Арив гёрмейми? Англамадыгъызмы? Къара. 6:00. Да, 18 деп язайым, ма. 18:00 чакъыра маркача намаз. Дюр чю. Эртен намаз нечеге чакъыра? Мисал учун? Да. 3:00-де чакъырсын. Гьа. Шулай яраймы язса? 3:00-де чакъыра. Маркача намазны да, эртен намазны да нече сагьат бар аралыгъы? Алты, сана, алты, етти, сегиз, тогъуз, 10, 11, 12, сонг бир, эки, уьч. Нече сагьат бола? 9 сагьат. 9 сагьат бола. Гьа, 9 сагьат аралыгъы бар. Гьали шу 9 сагьатны бёлебиз. Например, 9 сагьатны бёлебиз уьчге. Нече бола уьчге бёлсенг? Уьч бола. Уьч бола чы. Уьчден бир пайы нече бола, алайса, муну уьчге бёлемисен? Уьчден бир пайы 3 сагьат бола. Значит, гечени уьчден бир пайы нече сагьатдыр? 3 сагьат. Дюр чю. Гьали бизге не айтды? Ихтияр вакътиси къачан болгъунча бола деди? Гечени уьчден бир пайы болгъунча. Эгер бизин маркачадан яссы намаз, маркачадан эртен намаз болгъунча аралыкъ, мисал учун, 9 сагьат бар буса, 9 сагьатны уьчге бёл, уьч бола. Значит, сагьат маркачада чакъыра буса, сагьат, маркача сагьат 6-да чакъыра буса, сагьат 9-да не бола? 21, да, 21:00-де не бола? Уьчден бир пайы бите гечени. Муна шу вакъти болгъунча ери ихтияр вакъти деп айта. Англадынгмы? Гечени уьчден бир пайы болгъунча яссы намазны ихтияр вакътиси деп айта. والثاني, экинчиси буса, жаваз, ярайгъан вакътиси. وأشار بقوله, оьзюню сёзю булан ишара этди. وفي الجواز, жаваз вакътиси, إلى طلوع الفجر الثاني, экинчи танг билингинче. Экинчи танг билесиз чи не зат экенни? Эртен намаз айтдыкъ чы онда. Герти танг билинмакъ да бар, ялгъан танг. Жаваз сани деп айта, экинчи танггъа айта. Экинчи тангны вакътиси болгъунча бола яссы намазны вакътиси. أي الصادق, герти танг. Герти танг. وهو, о да нечик бола? المنتشر, яйыладыр, ضوءه, оьзюню ярыгъы, مقترضا, генгине, بالأفق, шу горизонт. Мисал учун, шундан чыгъа бизден, тюгюлмю? Гюн. Чыгъагъан заман шу горизонт бар чы, савлай. Шону генгине ярыгъы яйыла деп айта. وأما فجر الكاذب, ялгъан танг буса, فجر الصادق десенг герти, فجر الكاذب ялгъан танг буса, فيطلع قبل ذلك. Шо герти тангдан алдын бола о. Ялгъан танг герти тангдан алдын болагъан зат деп айта. لا معترضا, ол булай генгине яйылмай ярыгъы ону деп айта. بل مستطيلا, узувуна, ذاهبا في السماء, кёкге багъып гетип. ذاهبا في السماء, кёкге багъып гетип. ثم يزول, сонг тая деп айта ол. وتعقبه ظلمة, ону артындан не геле? ظلمة, къарангылыкъ геле деп айта. Ону артындан къарангылыкъ геле. ولا يتعلق به حكم. Шу биринчиси бар чы, ялгъан зат булан. Онунг гьукму байланмай. Бу ерде мурат, ялгъан танг болгъан заманда намаз къылмагъа борч болмай, оразагъа ашамай къоймакъ, токъталмакъ борч болмай. Къайсы булан гьукму этилебиз? Герти танг булан. وذكر الشيخ, эсгерди Абу Гьамид, أن للعشاء وقت كراهة. Яссы намазны дагъы да карагьат вакътиси бар деп айтгъан имам Гъазали. وهو, о да, ما بين فجرين, эки де фажрны арасында. Бу ерде мурат герти тангны да, ялгъан тангны да арасы бар чы, шо аралыкъда яссы намаз къылмагъа карагьат вакъти деп айта. Англадыгъызмы? Яссы намазын битдик. والصبح, эртен намаз къалды гьали бизге, ахырынчысы. والصبح, эртен намаз, أي صلاته, ону намазы, وهو, о да, لغة, тилде, أول النهار. Субгь деп биз не маъна беребиз? Субгь деп, أول النهار, гюндюзню башына айта субгь деп. وسميت الصلاة بذلك لفعلها في أوله. Неге намазгъа субгь деп къойгъан? Неге тюгюл эсе, гюндюзню башында этилеген саялы. ولها, шо эртен намазгъа бардыр, كالعصر, экинни намазгъа йимик, خمسة أوقات, беш вакътиси бар деп айта. أحدها, оланы бириси, وقت الفضيلة, сыйлы вакътиси. وهو, о да, أول الوقت, вакътини башы. Нече заман юрюле? Шонда шо намазны себеплер булан машгъул болгъан заман санала. Ай, 20 минутлар. والثاني, экинчиси буса, وقت الاختيار, ихтияр вакътиси. وذكر المصنف, эсгерди, في قوله, оьзюню сёзюнде, أول وقتها, ону вакътисини башы, طلوع الفجر الثاني, экинчи танг билинмек. Шондан табалыкъ башына эртен намаз. وآخره, ону ахыры буса, في الاختيار, ихтияр вакътисини, إلى الإسفار، وهو الإضاءة. Исфар деп айта изаат, ярыкъ болмакъ. Гьали башлап бираз къарангы бола чы, сонг чакъ ярыкъ бола. Шо ярыкъ вакътисине ери чакъ ярыкъ болмакъ, шону ери ихтияр вакътиси намазны бола деп айта. Сонг والرابع тюшюп алайыкъ къайтарып. والثالث, уьчюнчюлей эсгеребиз. والرابع, дёртюнчюсю, جواز вакъти деп айта. Ярайгъан вакъти, بلا كراهة, карагьатсыз къылмагъа ярайгъан вакъти. Къачан болгъунча ярай о карагьатсыз къылмагъа? إلى طلوع الحمرة. Шо къызыллыкъ болгъунча. Гьали шо чыкъмагъа ювукъ бола туруп гюн. Гьали къарасагъыз, шо гюн чыгъагъан ер къып-къызыл бола. О, шо заман болгъунча ериге карагьатсыз къылмагъа ярайгъан вакъти деп айта. والثالث, уьчюнчюсю, уьстге багъып къайтара, وقت الجواز, ярайгъан вакъти. Тек бу карагьат булан уже. وأشار المصنف بقوله, оьзюню сёзю булан ишара этди. وفي الجواز, ярайгъан вакъти, أي بكراهة, карагьат булан, إلى طلوع الشمس, гюн чыкъгъынча деп айтгъан. والخامس, бешинчиси, وقت التحريم, гьарам вакъти. Ай, оьзюню шо вакътиге ери артгъа салмагъа ярамайгъан гьарам вакъти деп айта. وهو, о да, تأخيرها إلى أن يبقى من الوقت, о да ону артгъа салмакъ, إلى يبقى, къалгъынчагъа, من الوقت, вакътиден, ما لا يسعها, оьзюню къылып болмайгъанча. Оьзюню шо къылып болмайгъанча вакътиге ери артгъа салмакъ, шогъар айта وقت التحريم деп айта. Шо вакътиге ери намазны салмагъа ярамай деп айта. Шу гьасили битди де. Шу беш де намазны вакътилерин эсгерди. Мунда дагъы да бар, бираз эркин кюйде башгъа китапларда язылгъан. Шу затгъа гёре тамамлап ата да гелеген дарс. فصل في شروط وجوب الصلاة. والحمد لله.